Croeso nôl os da chi'n ffan o'r ddeuawd Canu Gwlad, Dylan a Neil. Mi fyddwch chi'n gwybod fod y tad a'r mab bellach wedi bod yn canu efo'i gilydd ers 20 mlynedd. Ac ar y pumed o Ragfyr, maen nhw'n rhyddhau CD newydd sbon. Heno maen nhw yn Nhafarn y Garfôn yn Felinheli, a Meinir sydd draw yno efo nhw. Haia Meinir! Noswaith dda iawn i chi. Yndi, mae hi'n dechrau cnesu yma yn y Gardd Fôn. 20 mlynedd o Dylan a Neil eleni, gan i gan gyda nhw yn y man. Ond dwi wedi bod yn cael holi chydig ar eu perfedd nhw tra oedden nhw'n rhoi y polish dwytha ar yr album newydd yn y stiwdio yn y Waun Fawr. Y Gwynt a'r Glaw ydi enw album newydd Dylan a Neil, ac eleni maen nhw'n dathlu 20 mlynedd o ganu efo'i gilydd. Nes i gychwyn canu yn blentyn bach yn Waun Fawr, ma'n digwydd bod lle ydan ni heddiw. Mynd i'r capel a steddfod ac ymyrdd rhan yn pethau fel oedd hi. Mynd i ffwr i'r môr nath Dylan, ac yna mynd i weithio fel trydanwr ar y peilons ar ôl dod adra. O le ddath yr yrfa gerddorol felly? Pa es i ffwr, nes i ddechrau pigo'r gitar i fyny a dechrau chwarae dipyn. A dyn oeddwn i'n mynd wneud y clybiau sti mewn gwahanol wledydd de. O fanno wedyn, mi ymunodd efo band o'r enw'r Castaways yn canu mewn clybiau yn Lloegr, ac yna ffurfio band o'r enw Tenderfoot efo Neville Jones a Derek Humphries. Pan ddath y band hwnnw i ben, ffurfiodd Dylan a Neville y ddeuawd Traed Wadin. Wel, rhyw fath o rybudd, dwi'n meddwl, sy'n y gan nesa 'ma, i'r math o beth all ddigwydd i chi pan fyddwch chi'n hitio'r botal. Ni 'di gael llond bol ar drafeilio i Lloegr a hyn a llall. A dyma ni'n deud, beth am drio wneud dipyn bach yn Gymraeg? A dyma Neville yn sgwennu potel bach o win. Dyma ni'n mynd â hi i Dafydd Iwan a dyma fo'n deud, iawn, recordiwch chi bois. Ac oedd hi'n dechrau cael ei chwarae ar y radio, a dyn gafon ni waith teledu a felly a hynna, ac swn i'n sbio nôl o hynna de. Dim ond un gwydryn arall. Ar ôl cyfnod Traed Wadin, aeth Dylan i ganu ar ei ben ei hun yng Nghymru ac yn Lloegr. O'n i'm yn licio dim ar ben yn hun de. Oedd o'n fywyd braf iawn, ti'n gwybod. Oedd Neil yn dechrau dod allan efo fi bob hyn a hyn, ac oedd o'n mynd i fyny reid i un can yma gacw. A felly ddechreuodd Neil efo fi. Ta faint o doedd ti yn ymuno efo Dylan a Neil ta? Rhyw 2 ar 15 mae'n siŵr o'n i'n ymuno. Ac ar y bes? Nac i ddechrau ar y gitar. O'n i'n gweld treni drosodd o'n mynd o gwmpas ar ben ei hun adeg yna ar ôl gwahanu fo Traed Wadin. Ac mynd rownd cael rhyw ger efo fo falle. So dyna sy'n nath o ddechrau, really. Nath ddysgu chwarae'r bes a bob dim, dysgu neud dipyn o harmony. Oedd o fater o raid wedyn i fi sgwennu canion yn hun, ti'n gwybod. Mi fydd y CD newydd yn cael ei lawnsio yng Nghlwb Bonga Wonga, Hafan y Môr, Pwllheli ar y 5 o Ragfyr. Tyrd, daw'r haul ar lwybrau ein serch. Mae Neil yn canu 3 can ar hon. Johnny.com di, ynde? Na fo, ia. Ia, Johnny.com, un o'n ffefrynnau i, a deud y gwir, ar yr album can sydd yn sôn am chwilio am gariad ar y we. Bachgen o Gymru yn cyfarfod y country chick ma o Nashville. A dy orchest diweddara di, Dylan, oedd y canu karaoke ar cruise? Do, wel, o'n i'n dathlu pen blwydd o'n arbennig y flwyddyn yma, ni'n 60 oed. O'n i'm 'di bod i ffwrdd ar môr o gwbl ers pan i'n hwylio de. A dyma benderfynu mynd ar yr Caribbean cruise ma. Be nes i noson am di fyny i ganu ar y karaoke ma. Ma fi'n deutha boi bo fi erioed wedi gwneud karaoke o blaen. Anyway, dorri stori'n fyr, nath ofyn i fi swn i'n canu yn y theatr fawr ar y cwch. Ac eisiau ganu fanno efo'r big band. A wnaethon nhw roid award i fi fel best entertainer ar y cruise. Da chi eisiau gweld be ges i? Oes. Oes. Pasiau yma, Neil. Ma chi. Aur. O, llongyfarchiadau. A ti'n gwybod beth dwi am wneud nesa? Dwi am fynd i'r jungle. Yn lle Jordan. Droi nôl fan'na, Neil, a trio sgratio i. Drwy y gwynt a'r glaw. Dwi'n deutha chi rwan de, mi chwerthish i nes o'n i'n sâl efo'r ddau yn nhw, ond tra maen nhw'n paratoi am gan, gai sgwrs efo un neu ddau o'r ffans. Wan ta, Ifor, da chi'n dilyn yr hogia ers blynyddoedd? Blynyddoedd, ers pan o'n Draed Wadin, lot o lefydd, North Wales ma. A Sir Fôn bob man de. Yeah. Be ydych chi'n licio amdanyn nhw ta? Wel, yn canu Cymraeg lot. Ddim rubbish, le. Ia, fath o rei. Ia. A Ros, chitha, da chitha'n dilyn nhw i bob math o lefydd? O, yndw, dilyn nhw bob man fedrai. Fyddai'n gwybod byddan nhw, lly, yn dod tad. Wrth y modd efo nhw. Os gennych chi hoff gân gyda nhw? Wel, dwi'n licio Cau y Drws, a dwi'n licio y Cowbois yn y Pnawn. Na, honno'n dda hefyd, dych chi'n gwybod. O, mae yna lot o ganeuon. Ond y peth ydy, dych chi'n gwybod, maen nhw mor friendly a mor, maen nhw mor neis yna, di lot o'r peth, chwarae teg iddyn nhw. Ie, yeah, yndi wir, maen nhw. Da chi lwcus iawn, deg gwir, achos maen nhw ar fin canu ni. Maen nhw am ganu Cau y Drws. Rhowch groeso felly i Dylan a Neil. Fy nghalon i sydd yn debyg i di, drysau gyd yn agor i chdi, gadael cariad fewn i neu di. Peintio'r waliau o las i wyn, gosod cefndir gyda canwyll a gwyn, gyda'n gilydd fe gadwan i roi i draw. Mae 'na le yn fy nghalon i chdi, weld dy wên yn fy nghyffro i. Deddf lawr yr hen lawr pren, oes, o mae 'na le yn fy nghalon i chdi. Be sydd ar dy feddwl di, falle fory gawn ni hwyl a stri. Ie, diolch yn fawr i Dylan a Neil i fans nhw wrth i bodd fan'na, swn i'n deud. Reit, te,